يا معاشر المسلمين وجمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنشد والإمام يخطب فقد لغوت. أنشدوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنشدوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنشدوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hadana ala tariqati khatmil awliya'il muhammadiyyin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil fatihi li jami'il alamin wa syafi'il mudhnibin wa qaidil ghurril muhajjalin wa ala alihil abhuril kamilin wa ashabihil hadinal muhtadin ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا عباد الله، فيا أيها الحاضرون، فيا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته ولعلكم ترحمون، فقد فاز المتقون. بقوله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن للمتقين في جنات وعيون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. الحديث أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Di dalam kesempatan yang penuh baik ini tidak ada seuntaian suatu kalimat yang seindah kita haturkan, melainkan hanyalah memanjatkan budi syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan selalu memujinya, dengan selalu menyanjungnya, dan dengan selalu mengucapkan kalimatul hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Di mana Allah Subhanahu wa taala yang tiada henti-hentinya, yang telah memberikan kepada kita curahan nikmat, rahmat, hidayah serta taufiknya, terutama nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan umur. Sehingga dengan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sampai saat ini pula, alhamdulillah, pada hari ini, di hari yang penuh mulia ini pula, Allah Subhanahu wa taala yang masih senantiasa menakdirkan kepada kita untuk selalu istiqamah melaksanakan salah satu ibadah wajib kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu melaksanakan ibadah solat Jumat, dengan harapan mudah-mudahan serangkaian satu amal ibadah yang kita laksanakan pada siang hari ini, baik amal ibadah wajib kita maupun amal ibadah sunnah kita, terutama amal sedekah, amal jariah yang kita keluarkan pada siang hari ini, mudah-mudahan kesemuanya itu senantiasa mendapatkan suatu iringan rahmat serta keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan rahmat serta keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, fa insyaallah seluruh amal ibadah kita dan seluruh amal kebaikan kita yang sudah kita lakukan senantiasa mendapatkan suatu keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam dunia ini, selain menyebarkan ajaran agama Islam, tujuan Allah mengutus kekasihnya yang bernama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mempunyai suatu visi dan misi, tidak lain adalah untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus hanyalah untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Hadirin yang berbahagia, berbicara tentang akhlakul karimah, bahwasanya baik atau buruknya pribadi seorang muslim
maka dilihat bagaimana di dalam hati kita masing-masing. Dalam artian, kalau di dalam hati kita itu mempunyai hati yang baik, maka secara otomatis perilaku dan ucapan kita akan juga ikut menjadi baik. Akan tetapi kalau di dalam hati kita terkontaminasi suatu penyakit-penyakit hati, maka secara otomatis ucapan dan perbuatan kita akan juga ikut menjadi jelek. Dengan kesimpulan, baik dan buruknya pribadi akhlak seseorang, baik buruknya akhlak seseorang tergantung daripada hati kita masing-masing. Hadirin yang berbahagia, di dalam kitab Durratun Nasihin ada sebuah makalah yang mengatakan, yang mempunyai arti bahwasanya adapun tanda-tanda gelapnya hati seseorang itu ada 4. Wa min alamati sawadil qalbi salasun. Dan adapun tanda-tanda gelapnya hati seseorang itu ada 3 hal. Yang pertama adalah alla yajida lidzunubi mufzi'an. Yang pertama adalah seseorang itu tidak mempunyai rasa takut ketika dia melakukan satu perbuatan dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang berbahagia, perlu kita ketahui bersama pula bahwasanya setiap manusia itu akan selalu didampingi oleh 2 malaikat Allah Subhanahu wa taala, yaitu malaikat Raqib dan malaikat Atid. Di mana 2 malaikat Allah inilah yang akan mencatat seluruh amal perbuatan kita dan ucapan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau sudah kita menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, seluruh amal kebaikan kita dan seluruh amal kejelekan kita akan menjadikan saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita sudah berada dalam akhirat, maka tidak ada satupun yang dapat membela kita kecuali amal perbuatan kita masing-masing. Di dalam Al-Quran surah Yasin ayat yang ke-65 Allah Subhanahu wa taala sudah menegaskan, Bismillahirrahmanirrahim, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang artinya al-yawma nakhtimu ala afwahihim, maka pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, dan tangan mereka akan menjadi saksi. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dan tangan mereka akan berbicara sedangkan kaki mereka akan bersaksi bima kanu yaksibun, terhadap apa yang telah mereka lakukan semenjak dia hidup dalam dunia ini. Dengan kesimpulan, baik dan buruknya akhlak seseorang tergantung daripada hati kita masing-masing. Hadirin yang berbahagia, sedangkan tanda gelapnya hati seorang nomor 2 adalah wala litta'ati mukian. Seseorang itu tidak mempunyai rasa istiqamah ketika kita melaksanakan amal kebaikan kita, amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang akan mampu untuk dapat melaksanakan dan menunaikan seluruh amal ibadahnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, manakala kalau di dalam hati kita mempunyai sifat-sifat keimanan yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena iman ini merupakan faktor yang sangat menentukan bagi seorang hamba Allah untuk dapat melaksanakan amal ibadahnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala secara istiqamah, secara kontinu, secara konsisten di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu mungkin kita masih ingat bahwasanya beberapa bulan yang lalu ketika kita melaksanakan ibadah salat tarawih di dalam Ramadan, ada sebuah doa yang sering kali kita baca, Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Ya Allah, ya Rabb, jadikanlah kami orang-orang yang mempunyai iman yang sempurna. Iman kalau sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala secara otomatis wali faraidika muaddin, maka kita akan mudah untuk dapat melaksanakan dan sekaligus menunaikan
apapun jenis amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kesimpulan, dengan iman hidup akan terarah, dengan iman ibadah menjadi istiqamah, dan dengan membawa iman fa insyaallah akan menjadi husnul khotimah. Hadirin yang berbahagia, sedangkan yang terakhir, adapun tanda-tanda gelapnya hati seorang adalah wala lil mau'izati munji'an. Seseorang itu akan tidak menerima sesuatu kebaikan, nasihat daripada orang lain. Dengan catatan, janganlah kita menjadi orang yang merasa paling benar di hadapan orang lain, dan janganlah kita menjadi orang yang paling pintar, yang paling alim di hadapan orang lain. Kenapa? Seberapapun amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita membanggakan seberapa banyak amal ibadah kita di hadapan Allah, seberapa banyak amal kebaikan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau di dalam hati kita mempunyai sifat-sifat kesombongan, maka kesombongan inilah yang akan menghilangkan seluruh aktivitas amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita mampu melaksanakan amal ibadah kita kepada Allah pada siang hari ini, semuanya itu hanyalah semata-mata pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dari seorang hamba Allah untuk dapat mencegah kemaksiatan, kemungkaran di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wala quwwata, tidak ada kekuatan sedikit pun dari seorang hamba Allah untuk dapat melaksanakan amal ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala illa billahil aliyyil azim, kecuali semuanya itu hanyalah semata-mata pertolongan, hidayah, keberkahan, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, hadirin yang berbahagia, di dalam kesempatan yang penuh baik ini, mumpung Allah masih memberikan kesempatan umur kepada kita, marilah kita gunakan selalu mengevaluasi kembali, mengoreksi kembali terhadap aktivitas amal ibadah kita di hadapan Allah, dan sekaligus memperbaiki akhlak kita, perilaku kita, membersihkan hati kita dari sifat-sifat kejelekan, dengan harapan mudah-mudahan dengan keberkahan dari Jumat ini seluruh amal ibadah kita sekecil apapun senantiasa mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling terakhir, mudah-mudahan dengan keberkahan hari Jumat ini seluruh kekhilafan, kesalahan dosa yang pernah kita lakukan senantiasa mendapatkan pintu ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling terakhir, mudah-mudahan kita semuanya, keluarga kita semuanya fa insyaallah termasuk golongan hamba Allah yang husnul khotimah. Amin Allahumma ya mujibas sailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بقوله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتعبدنا وتخشعنا وتضرعنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ثبت قلوبنا على دينك اللهم اختم لنا يا الله بالإسلام اللهم اختم لنا يا الله بالإيمان اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون